yadra, yadra mai Amsterdam. Vaka e batabataka vale na draki nikua. Siga Tabu tiko qo, ka 31 ni siga ni vula o Maji. Qo na ra kei Amsterdam. Lako tiko qo na nodratou tram. Tiko tale ga na tram. Metro. Qo gole tiko na Central Station. Levu tiko na nodratou uciwai. E lavo, levu na uciwai, e? Lots of canals. Ni bula, ni bula vinaka. Sarava mada na vanua era tu kina wekada qo i Amsterdam. Qo na loma ni city sara ga qo. Levu ra tu ga vei na apartments. Levu na uciwai. Ia. Tou takoso sara ga mai ke loma. Dua na ka na levu ni museum e tu i ke vei kemuni na turaga kei na marama. Veimataqali museum, museum ni resistance, baleta dua na ka na Levu na vodo basikeli ke. A kelekele tu ga qo na basikeli. Bula Vasinai. Bula Lilitoga. Bula vinaka Eroni. Vanua cava ga ni sema tiko mai kina. Gole tiko ena Vakabula. Bula naita Iva. Bula, bula Mistress Iva. Au kila ni holiday tiko qo mai Viti, e Moniti. Qo na ra kei Amsterdam, e? West Amsterdam. Levu na nodratou vale brick, e? Dou bula mai Melbourne, o Naisi Kuilamu, o Lomvei Jovesa, kei ratou na gone. Bula Ben Govu. O na vale qo se tara sara na 1894. 1894. 20, oti ga e 20 na yabaki na nona soli o Viti Peritania. A ra taratara tu na vale ya, e dua ya 1887. Qo. Sa dua dina na vanua qase na vanua qo, e. Da qai raici ke qo Abel Tasman, o ira kece ko ra kai Dutch, ko ra lako yani Viti, qo ra lako yani ke. Nodra koro qo. Sa mai sikovi ira sara. Da ra kana levu ni history tu i ke. Sa levu kena dui kaikai. Dua tale na valelotu qo, se dua na vale makawa. Sa levu na valelotu sa convert into shopping malls, e? Yadra Lisi Ravaga, yadra Asilika Nainoka, yadra vinaka, cola vina, cola tau. Da sarasara mada yani qo, qo na loma ni city e Amsterdam, ia na yasana, yasayasa vakara, e, na west. Totoka nodra vale. Vale lalai toka ga. E batabata sara toka na siga nikua. Gauna qo au sa raica sara toka na noqu matanivale me gasau drau. Se noqu matanivale me na tokalau yawa mai Kadavu, na levu ni batabata i ke. E dua ga na ka au taleitaka i ke na levu ni taubale, vei ira na qase, era bulabula. Tara ka au raica, e. Ra taubale, ra vodo basikeli. Sa rauta me ra fiti, e. So qo da qai veitalanoa, o yau sa yabaki 75. Se taubale vinaka sara tu ga. Sega tale na vakatitoko. So se vodo basikeli. So se vodo basikeli ga. So se voto motoka ga, ra draivataka nodra motoka. Kena ibalebale me da yavavala tiko vakalevu, e. Bula Karinia Curuki, bula Nia, bula taciqu. Bula tiko yani qo i Amsterdam. Ena city totoka qo. Kena levu i keda da dau tauri social studies, e. Se na history mai Viti, e cavuti tiko kina o ira na Dutch explorers, e. Wili kina o Abel Tasman, qo na nodratou koro qo. Au sa mai cawiri tu kina qo. Ia Lavo? Okay, ira na wekada qo, ira na turaga ni Netherlands, ira na Dutch, e? Ia. Baleta na toba levu qo, ko rawarawa kina nodra veilakoyaki. Ia. Era veimaliwai kina. It's a trading station, e? Era lako mai kina veivoli. Era sa lako mai nodra vakanananu me ra sa toso mai. Sarava mada na vanua qo. Dina. Dua tale na tram qo. Totoka na kena veivalevale. So beautiful. Au dua na ka au dau caka na uluqu qo na architecture. Ke au a sega ni tauri archaeology, au a tauri architecture. Au dau taleitaka vakalevu na bulibuli ni vale. Vei keda tale ga na vakarorogo tiko mai, na vale tale ga vei keimami na cakacaka na heritage management, na vale e dusia tale tiko ga na kena tawani e dua na vanua, e. E dua na vale toka loma ya, e tara na 1893. Wow. Sa dina. 1893. Keitou se veicicivi luvawale sara tiko ga mai na mosi. E qori kemudou mai na mosi qori. Isa, ni bula, ni bula. Lavo, bulabula vinaka tiko, marau tiko, kudukudua tiko o koya. Bula Lavo. Vakabula mada vei ira na veiwekani. O, ni bula, isa ni yadra, io. Matamata toka na draki, 17 na degree na mataka nikua. Tauni rere vinaka Amsterdam. Ni sarasara mada yani. Vinaka Doctor T. Naka, naka Lavo. Keirau draiva tiko qo dua na neirau lori. Me keirau sa qo. Raica na binibini basikeli ra sa ra tu qo. Ira sa nodra mode of transportation ga qo na basikeli se na motopai, e? Se na scooter. Scooter, qori. Kei na waqa, e? E, dua tale na vale qo, 1688. Wow! 1901. Oh my goodness. Sa dina. Oh. Rau blend ke the old and the new, e? The old and the new is blending right in front of my face. Totoka vakaoti. Raica qo, dua mada na history class. Mai tu sara tu qo dua na English pub, ragone. Ratou mai England, ratou mai tu tale ga i ke. E dua na tram i liu, dua na tram i... Keitou muria tiko dua na tram qo. Na yasana kadua, keitou kele toka i muri. Baleta ni waqa tu na cina. Ra tale kina ke ra na vo gaunisala ra muria na tram, ra muria tale ga na motoka, na basikeli, ka kece. Era veilomanitaka, e Lavo? O ira ni dua na veivala. O ira ni tagi na sici. Orait. Keitou mai Viti sa kaka ga na daliga na tagi ni sici. Bula Seru, Uru, io. Right. Netherlands is a bike friendly nation. Yes. Amen. Totoka, totoka, dina. Io, sa basikeli ga. Totoka vakaoti. Da rai tale mada e so na vale qo. O vakaraica tiko na yabaki era tara kina, e? Qai talei ni da raica na yabaki era tara kina veivalevale qo. Vei kemuni na noqu itokani, volai sara tu ga ena mata ni vale. Au sa taleitaka dina. Levu sara na ka keirau vulica na noa keirau vodo ena waqa, ka keirau yadua na neirau headphone, ka volai tiko mai kina na, ka keirau rogoca tiko na italanoa, e? Talanoa makawa ni nodra dau tara vale. Isa, tou voleka tale qo na train station. Au se via talanoa tiko yani, sa voleka tale, tavaro sobu, e. Ia, au taleitaka vakalevu na nodra maroroya na nodra vale. Au na vakaraitaka yani vei kemuni na vanua keirau a vodo kina na bogi na waqa, e? Qo. Ia, waqa ya. Ia, loma ya. Ka dra sini naonao toka mai na delana. Ia na waqa keirau a vodo kina na noa. Totoka vakaoti. Naka. E levu tiko na construction work e caka tiko qo, me vavinakataki na gaunisala. Ia. E dua na vale makawa ra maroroya tu ga, e? Ia. 'Cause this part of history. E, Yalovu, you can't run away from history, but we can learn from it, e? We are history. We are part of history. We are history. Ia. Qo sa na vale vovou qo. Qo sa tu voleka mai qo ena train station. Me keirau sa na sobu kei Lavo. Me keirau sa na lai vodo ena neirau tereni. Sega, na kena vosa vakaviti. O, na sitima ni vanua. Sitima ni vanua. Me keirau sa na vodo na sitima ni vanua ki Paris. Bula Ross Duncan. Io, dina sara ga, dina. O tokona Ross Duncan, maybe we should put a proposal together to the municipal councils, vata kei ratou na minister, me sa vakabibitaki na vodo basikeli, dina. Me vukea na issue ni traffic sa tu qo i Viti. Vata kei na tauvimate tale ga mai na NCDs. Io. Kena iwali na tereni. Dina. Basikeli is a form of exercise. Dina. Vakalotu tale na yago. Dina sara ga, e, na vodo basikeli. Qo sa ra tekivu tale qo na vodo waqa, toso ga na vodo waqa, toso ga na vodo train, keitou toso ga na vodo motoka, e? Io. Qo. Keirau sa sauma mada, au na qai tomana tale na neirau veitalanoa. Vinaka. Ni kalougata tiko. Part 2 sa voleka qo. Naka, ni moce.